Leviticus bung 5. Khelhna thillat a poimohna thubuaite. Huan kuapeuh a thil muh hiam, a thil zak hiam adia theihpih ahi a, kichiamsak mi aw a zak a leng gen nuam lou a, thil a hihkhelh leh a thulimlouhna moh a po ding. Kuapeuh in thil sianglou himhim, gamsa sianglou luang hiam, gan sianglou luang hiam, vakthoh ganhing sianglou luang hiam theilou a, a khoihkhak leh sianglou leh mohtang ahi ding hi. Mihing leng a sianlouhna bangpeuh hi hen aw, a sianlouhna theilou a, a khoih leh a theihkhiak hun in siamlouh a tang ding hi. Kuapeuh in thil hoihlou hiam, thil hoih hiam hih dia a kam a theilou a, a kichiam zialzial leh a koi a bang hitaleh a kichiam zialzial a theihkhiak hun in siamlouh a tang ding hi. Huan hichi ahi ding a, hiai thilte khat a leng siamlouh a tan chiangin a khelhna a puang ding ahi. Khelh thoihna dingin belam hon lakah a nu belamnou hiam kel hiam a thil hihkhelhsa man dingin Toupa kianga lat dingin khelhna thoihna a hon tawi dia, siampu in a khelh tungthu ah kilemna a bawlsak ding ahi. A neih in belamnou a chin zoh kei leh Toupa kianga lat dingin a khelh man dingin a khelh thoihna dingin vakhu nih hiam vapalnou hiam a hon tawi ding ahi. Khat khelh thoihna dingin a khat pen halmang thillat ding ahi. Siampu kianga a hon tawi dia, aman khelh thoihna dingin a lan masa dia, phelkhap louin a ngawng ah a lu a hektan ding ahi. Khelh thoihna sisan maitam pang ah tamlou a theh dia, a sisan om lai teng maitam bul ah a takkangsak ding hi. Hiai khelhna thoihna ahi. A khat pen dan dungzui in halmang thillat dingin a lan dia, siampu in a thil hihkhelhsa tungthu ah lemna a bawlsak dia, ngaihdam ahi ding. Himahleh vakhu nih hiam vapalnou nih hiam a neih zoh kei leh a khelh man thillat ding leh khelh thoihna dingin tangbuang nel dimdem ephah mun 10 a khen mun khat a hon tawi ding hi. Sathau a buak ding ahi kei, a tungah begaw a koih ding ahi kei, khelh thoihna ahih ziakin. Siampu kiangah a hon tawi dia, siampu in theihgigena dingin a pham khat a la dia, maitam tungah Toupa adingin mei a thillat bangin a hal ding hi. Ahi, hiai tatlek thoihna ahi. Huai thillak a a bangmah leng a hihkhelhsa tungtang thu ah siampu in kilemna a bawlsak dia, ngaihdam ahi ding. A om lai teng tangbuang thillat bangmah in siampu tantuan ahi ding, a chi hi. Ditkik nawnna thillatte. Toupan Mosi a houpih a, kuapeuh in thil a hihkhelh a, Toupa thil siangloute tunga a khelh khak leh a khelh thoihna belam hon lak a belampa gensiat bei, mun siangthou sekel bangin, dangka sekel bangzah hiam gun a ngaih tatlek kithoihna dingin Toupa adingin a hon kai ding ahi. Thil sianglou tunga ana hih diklouh khitsa pen a din dia, a mun nga a khen mun khat behlap dia siampu a pe ding ahi. Huchiin siampu in tatlek thoihna belampa in a kilemna a bawlsak dia, ngaihdam ahi ding. Kuapeuh in thil a hihkhelh a, a hihlouh dia Toupan thu a piakte khatpeuh ahihleh thei kei mahleh siamlouh a tang himhim dia, a thulimlouhna moh a po ding ahi. Belam hon laka belampa gensiat bei a man kilawm hun tatlek thoihna dingin siampu kiangah a hon kai ding ahi. Siampu in theiloupi a hihkhelh khak tungthu ah kilemna a bawlsak dia, ngaihdam ahi ding. Hiai tatlek thoihna ahi a, Toupa ma ah tatlek mah ahi, a chi hi.